Ahee, Vatsonga ka hina i Manyangazi ta komisa so loko u nga se subscribe ni kombela u subscribe. So namuntlha leswi ya ku vulavuleni hi swona i swilo leswi nga ku humeleleni sweswiwani and swi tele ka music wa Xitsonga, so I'm gonna try to analyze all that content, ni vona ku ni nga hlanganisa yini and predict. So loko u nga se subscribe ni kombela u subscribe. Wo hayi mati a ni hina vanhu vantima hi toloverile ku loko hi heta ku tirhisa xilo lexi nga container hi ya xi tirhisa swin'wana. That's why na sweswiwani ka n'wina sweswi ni vulavulaka ka n'wina swi nge endleki yi kona container ya ice cream kumbexani ya rhama yi nga na khavichi ya tolo kumbe xixevo xa tolo. But anyways, a hi ngheneni ka timhaka ta leti hi nga endla video leti hi endlela yona, hi endlela tona. So first of all, I would like to say ku album ya DJ Mfundhisi ni twa yi bini. Why? A ni yingiselanga album hinkwayo, but then yingisele tinsimu to fana na, I forgot its name, I think loko se ni hetile ni ta ri tsala la loko kha ni edit, ri nga na maponyana. Yeah, that's a hit, that's a hit. A swi mbambeliwi hit, a yi mbambeliwi hit, a yi vulavuleliwi hit, wo yi twa loko se yi humile ku ah, this one is powerful, that song is powerful, from the instruments, the vocals, content, the way it was arranged. And one thing that I've realized about DJ Mfundhisi ne i ku DJ Mfundhisi has two sets of fan base. There's the online fan base, gangi yo taka Woolworths, gangi yo afforda ku data yo nghena ka TikTok. Loko ku ri a yi afford ya manage ku nghena ka TikTok. Why? Because the songs leti ni nga titwa ta DJ Mfundhisi ti nga powerful ka TikTok, loko u fika u click-a sound ya kona kumbe it has around 1000 2000 videos, but then I've never heard them on the ground. So there's the online market ya Mfundhisi, which doesn't have much of an impact on the ground. Ni kombela ku swi vekisa leswiwani. They are good, ti va ti ri good ka vona online, but then it doesn't hit the ground the same way. Ku na tinsimu to fana na Mamazala, Kurwefu, blah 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 blah, which are trending on TikTok, but then I've never heard them on the ground. But then ku na tinsimu ta ku fana na album leyi ya humaku, I haven't seen any video. If you look, if ti kona, swi loko a ti talangi ku fana leti u za ku ti vona hi nkarhi. But then I've heard several of them. Ti hume Friday, by Saturday a ni tiva almost five songs hi ku titwa on the ground loko kha ni jikajika, ku na un'wana u tlanga ra yena, ku na un'wana u tlanga ra yena. So there are two sets of fan base leyi Mfundhisi a nga na yona: the online one, which doesn't have much impact on the ground, then there's the ground one, leyi ya fan base ya ka Nkovani. Fan base ya ka Nkovani is the one which pushes song yo yi nga na revenue liya, because loko tinsimu ti ba ehansi, you get bookings and a lot of stuff. But then those are politics of another day. Album ya DJ Mfundhisi, it's good. I think bana mani yo way, it's still gonna survive for yet another month. I tivi next year if is gonna continue doing it that way. But then if you feel like it's still working for him, because swilo leswiwani, excuse, swilo leswiwani mina ni swi vona from an analytical point of view, but Mfundisi is the one on the ground. That's something that I must not forget. There's one on the ground here now attends events. So loko a khoma mic, bana mani yo we, and people get excited. Why not choose that style? Because xo swi nga na revenue, vanhu va ha tsakela sweswo. Swi fana leswiya swi nga na vanhu DJ wa for sweswo. If xa ha endla ku people don't get bored, I'm sure cina swilo leswiya for the coming 3 years, it's good. But then a hi humeni ka swa DJ Mfundhisi. But I was giving you and swi nga hi nyangatsa hina loko hi twa ku nga ku hi na miehleketo ya music, hi tiva ngopfu music. Mara if the ground still supports it, if the ground still enjoys that bana mani yo we. We are useless spar. We are the online market. Ti fanele na va ka TikTok. We don't have impact on the ground. But then ads again is swichele. I nghena ka the second issue. Prince Rangani is releasing his album month end. There's the alleged album to be released leya ka Tika Rap 2. Then there's an album ya Dr. Dosh Rimani. I'm glad mainstream artist. Kuna album ya Sikiza Boys. Kuna ya Dr. Thomas Chauke. Already kuna album ya Sandland. Kuna album ya Flora. These are the mainstream artists. Mr. Jampatan anti what happened, but then man tiva ku December Revolution yi ta tirhiwa na Benny, but then swi tikomba yi nga ri va yi sungulini na Amu Jambatani na Prince Rangani without Benny. I don't know ku Benny o ka nga humi ka swinepe kumbexani he just decided he won't be part of it. So we have like 8 albums of mainstream artists. Then ku ta va na Mr. Post. It's gonna be 9. 1 month. Mind you, these people va share market. But then ya Sandlen ya Flora a ni fanele ni nga ti hlaya because usually va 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 ri kona, but they survive. But then tlhe rivala na album ya Benny leyi nga huma hi September. It's still gonna fight for its spot in December. So we have 10 albums, mainstream artists. Thomelela yini? My advice is to all the artists who are probably gonna watch this, who I have mentioned here, if your album is very strong and was born also December, swi nga endla yi nga tekeriwi enhlokweni. Don't release it. Take your time. People have time in January. People va na nkarhi wo ka va nga ri hava mali, but then in February vo tala va va recovering. You can release it February. It can play for Easter. U va u jumeleni because sweswi ku rough. A ku rough, ku rough, ku rough. And one thing about the likes of Prince, I don't think they sell that much, but however, kuna group yo karhi which is going to make them feel like va xavisini or album ya Webin. Swi fana na Million Tla Event, regardless of the poor performance leyi yi nga possible ku loko yi in terms of attendance, but then va kha ni swi tiva ku there are those 50 people who are my regulars, a va tshama kha va attend, so va endla swi nga vonaki hi mhaka vona. So na vo Prince, no Mr. Post, they have regular music streamers, regular music buyers lava endlaku swi nga vonaki ku a swi va ku swi va ku nyawuleni ngopfu. A ni ri a swi nyawula, I'm just saying. Mavo? So they might be pressurized by vanhu valavo and va fostela ku humesa. So mina my advice ku album leyi nga ta huma hi ti 3 ya Dr. Thomas Chauke will actually change the mood ya December. Definitely. Yeah, definitely. Swi voni nkarhi lowu yi nga tshama yi humesa xikanga. It circulated more than all the albums. And worst part, the likes of Joji might release it about the 15. Chichin came in music in December. No one still has time. The 15 clearly to listen to new music. That's one of the things that album and Mr. Posty failed last year. It wasn't that bad, but then it didn't get rotation because you made the 15, like really the 15. We don't have time to listen to music that time. People listen to music very like silly and go enjoy it on the streets. That's how my piano works. People see videos, then they like it, they listen to it. And then when they go out there, they jam to it. Wow, munhu u ta fika a tlangeliwa hi risimu a vha a run. That's why loko u ri gigini kumbexana loko un'wana ka lomu ka ti-event u requesta tinsimu leti u ti lavaka, ku na tinsimu leti u va ku ti rindzele munhu loko leyi yo ba leyi, it's gonna make my day. Hayi ku risimu ri twa ri fika ri ku hlamarisa na it's very rare. But anyways, mi nga rivali ku subscribe. Valentech Promotion va ni khumba kwala ka 0649689940. Danko.